Yn y fideo hon, rydyn ni am edrych ar ffwythiannau. Mae ffwythiant yn Python o ffordd o ddiffinio cod sydd ddim ond yn digwydd pan mae'n cael ei alw yn hwyrach mlaen yn y cod. Ffwythiant gan ddefnyddio def, ac enw'r ffwythiant, ag cromfachau, a colon. Pwyso Enter, ac rydyn ni'n deud wrth Python be da ni eisiau'r ffwythiant rhedeg. Y tro yma rydyn ni am defnyddio return string hello. Sylwch bod ddim angen defnyddio print gyda ffwythiant. Da ni am ddefnyddio return yn lle. Fel y gwelwn, pan da ni rhedeg y cod, does ddim byd yn digwydd. Ond pan rydyn ni'n galw'r ffwythiant, gan roed enw'r ffwythiant, cromfacha, mae yn rhoi allbwn o hello. Felly dydy ffwythiant ddim yn rhedeg tan mae'n cael ei alw. Esiampl arall o ffwythiant ydy ffwythiant ail isradd. Felly rydyn ni'n diffinio def ail isradd. Ond tro yma rydyn ni'n mynd i roi mewnbwn i'r ffwythiant o x. Felly mae'r ffwythiant yn dibynnu ar x. Colon ag return eto o abs, sef yr modulus o x i pŵer o 0.5, sef ail isradd x. Fel ni'n gweld, dydy ddim byd yn digwydd pan da ni'n ei rhedeg. Ond os dwi'n galw'r ffwythiant ail isradd, ond y tro yma yn y ffwythiant mae angen rhoi mewnbwn. Y tro yma rydyn ni'n rhoi rhif yn lle x. Gall x fod yn unrhyw rhif. Yn yr esiampl yma defnyddim 4. Rydyn ni'n rhedeg ac rydyn ni'n cael 2, sef ail isradd 4 fel byswn ni'n ddisgwyl. Gall hefyd defnyddio ffwythiannau gyda loop for. Yn yr esiampl mae for rhif in range 10, sef i rhifau i fyny at 10. Rydyn ni eisiau print ail isradd o'r rhif. Rydym wedi gweld loop for mewn fideo blaenorol ac sydd wedi defnyddio range. Felly mae for rhif yn range yn gofyn wrth Python o prif i fyny at 10. Rydym am brintio ail isradd y rhif gan ddefnyddio'r ffwythiant ail isradd nath ni ddiffinio yn flaenorol. Felly os da ni'n rhedeg ffwythiant, da ni'n gweld mae yn mynd i brintio pob ail isradd i fyny at 10, sef 9, gan bod range ddim yn cyfri'r rhif fel. Gall hefyd ddefnyddio ddatganiadau if o fewn ffwythiant. Esiampl o hyn fysau def dechrau neu diwedd. A rydyn ni'n mynd mewnbwn o colon, a wedyn y ddatganiad if. Felly tro yma rydyn ni'n mynd if len yn fwy na 5, colon, return, braced sgwâr, dim. Mae hyn yn gofyn os yw maint y string yn fwy na 5, rydyn ni eisiau ar allbwn fod yn llythyren gyntaf . Yn gall hefyd rhoi amod arall o return braced sgwâr -1. Gan bod ni o fewn ffwythiant, does ddim angen defnyddio else i roi amod arall i ddatganiad if. Dim ond rhoi return wedi indentu yn yr un lle a if. Felly, os yw'r maint yn llai na 5 neu hafel i 5, rydyn ni'n mynd i gael y llythyren ola o'r string.
A rydyn ni am alw'r ffwythiant drwy roed i enw. Ag mewnbwn ni o dydd Llun. Wrth redeg hwnna, da ni'n gweld bod maint dydd Llun yn fwy na 5, felly mae o wedi rhoi allbwn o'r llythyren cyntaf. Os ydyn ni alw gyda string sy'n llai na 5, o dechrau neu diwedd, i'r tro yma roed cwn, rydyn ni'n cael y llythyren ola, gan bod ei faint yn llai na 5. Yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar syniad o beth yw ffwythiant, bod o bond yn cael ei alw wedi'w ffwythiant, bod o mond yn rhedeg pan mae'n cael ei alw, gall ddefnyddio loop for ag datganiadau if gyda ffwythiannau.